Khamsun te barang limo. Guna iku utawi khamsun iku alamatul muttaqin. Iku alamate wong sing takwa kabeh. Ruya dirwayat napa ana sak temen kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sabda. La yablugha ora tumeka sapa al abdu kawula. Ayakuna entono sapa abdu iku menal muttaqin sing propro sing takwa. Orang itu tidak sampai ke derajat takwa hatta yada. Sehingga ninggal sapa abad ma ing perkara. Labak sakang ora roh haram iku maujud di ing dalem ma. Mergo hadaron krana wedi mima saing perkara bi kang iku tetep ing dalem ma al baksute keelekan. Orang itu tidak akan takwa sehingga meninggalkan sesuatu yang sebetulnya tidak haram. Sebetulnya tidak masalah, tidak haram karena takut lama-lama atau suatu saat bisa menjadi nama haram. Kayak jagungan itu kan ya halal, enak kesuwen sesuai ngerasani, ngamati ngelantur no dinding. Jadi ya orang haram, enak keterusan nih no ngelantur. Rawal ngriwat no ing masuk at-Tirmidzi Manjuri wal Hakim lain. Awaluha. Tapi dia sami misalnya wonten tiyang rasa nang jagungan terus keterusan jagungan wari dosa akhirnya nuduh wong. Pokoknya kowe ora jelas ben. Biasa wae napa. Awal hate kawitane khamsun niku ngene. Allah yujalisa yen orang lunggoi sapa wong, ora baturi lungguh sapa wong. Cara Jawa ora gelem jagungan sapa wong. Ilaman kecuali bareng wong yuslihu kang iso dadani sapa man adina ing babagan agama mahu sertane man. Tidak pernah jagungan kecuali sama orang sing iso dadani agamane. Wa yaghlibu lan iso ngalahno sapa man. Jadi banyak liban harokate salah mungkin atafe teng Allah jadi sana. Tapi weten apa-apa. Lan ing yen to ora jagongan ambek wong kecuali orang yang menjadikan agama dia lebih baik. Termasuk meneh wayak liba atau wayak libulan iso ngalahno sapa man. Ngalahno al-farja ing kepentingan verjine wal lisana lan kepentingan lisane. Di ayamna agama itu nyegah sapa wong guma ing al-farja wal lisan an fudul jima saking kelebihan jima wal kalam bilan kalam. Padahal itu halal, tidak berlebihan nanti tidak baik. Wasani haute kaping pindone khamsun niku ngene. Ida asofa nalikane mekenani ing mana poseon perkara adimun kang gedhe menat dunya saing donya ya ora mengko ningali sapa man ing sek ditingali wabalan ing dadi musibah. Sidatan ing dadi barang sing repot nulis oleh akibatnya krana eleke akibat. Jadi misalnya untuk duit akeh atau kenal pejabat atau kenal atau apa yang kira-kira potensi jadi dunia itu dianggap musibah kok bisa berat. Ini ada sampai arah kenal jekso itu enak, tapi nak kenal jekso kenal hakim. Orang bukan Dani Konadil malah repot. Orang kenal menteri sosial enak, kenal menteri sosial kenapa tidak kamu ingatkan ngurusi yatim piatu malah repot. Setelah kenal ini kan enak. Misalnya gue radi duit kan gak kena hitop macam-macam, gara-gara di duit kena hitop, gara-gara kenal pejabat kena hitop. Jadi kalau dia kena sesuatu yang duniawi, maka takut itu menjadi akibat sing repot yaro huwa balan ay sidatan disuil akibat. Wasali siwate kaping 3 khamsun yen ida sopan alikane mekenane ing manapa seun perkara kalinen kang sithik minat dini saking agama. Ihtamma. Mongko seneng banget sapa man dalika ing mengkono-kono sain minat din. Ciri utamanya lagi adalah ketika dia belajar agama untuk sidik sangka urusan agama. Iku senenge pol. Mesti nak untuk sesuatu yang nambahi kepengetahuan agamanya senang sangat. Takut deh. Tegese nekatna sapa man anda dalika sak temene mengkono-mengkono qalilan minad din kurib niku badhe adimun kang gedhe. Misalnya tiap ngaji senang banget mergo tambah iman. Apa tiap ngaji senang banget mergo tambah napa iman. Warabi wa utawi kaping papate khamsun niku ngene. Allah yang layam lau orang ngebai sapa man batnau ing wetenge man mal halal sing halal khaufan krana wedi min ayu khodi to ing ento nyampuri ing man apa haraman barang haram. Dia kalau makan halal sekalipun tidak berlebihan karena takut jangan-jangan di antara yang dia makan itu haram.
Karena tadi cara fikih sekali tidak berlebihan, maka kalaupun haram itu nanti bisa halal karena kadarnya darurat. Soalnya kayak ijazah jadi wali, gue tak jamin mesti jadi wali asal ke kuat. Gue sedina gue jemangan, syukur-syukur batang mulut dino jemangan. Kemungkinannya loro, wali atau mati, pak. Akan jadi wali, gitu, wah mati. Tapi itu bagus. Bagusnya adalah umpama lauto bakal ardo haram. Andai kan bumi ini semuanya haram, maka yang kamu makan tetap halal karena kamu makan nunggu kadar darurat. Dan kita secara kaidah ad-darurat tubihul mahdurat. Jadi misalnya kue nak ramangan mati, anane daging asu atau anane badang, halal toh, halal karena darurat. Itu juga umpama zaman akhir benar-benar kabeh haram terus manganem kadar apa darurat, maka otomatis halal. Maka kalau halal terus otomatis jadi wali. Tapi problemnya nek bakat wali, ramangan lesu, bojo ra krumat, anak ra krumat. Terus gremang-gremeng jadi bakat wali. Jadi semulane biasa wae. Mergo wis ra ono pilihan. Kowe kan ngerti rakat sitok, kowe wong sering dalail ya apik, tapi biasanya dalail so ngapa-ngop serapati krumat kabeh keluargane. Lah sing ora tau dalail ya men mangan ae. Dadi zaman akhir wis repot. Lah sing apik piye kudu ora piye biasa wae, biasa wae. Sing bakat dalail ge monggo, sing ora bakat yo monggo, ora usah ambisi dadi wali, pokoke urip menen wae. Pokoke urip ngenteni mati, ngerti ngenteni swarga neraka, mun ning neraka ngenteni mlebu apa? Swarga. Lah nek swarga ngenteni apa? Wa khamisuha utawi kaping 5ne khamsun niku ngene. Ya ro ningali sapa wong anasa ing manusa kula kabeh ditingali kot najo ingkang teman-teman selamat sapa anas. Melihat orang lain tuh semelawa selamat. Kholasu tegese selamat sapa wong minal halaki sang rusak. Bi husni muamalatihim korona api muamalatin nas ma'awi setane Allah. Tapi waya ro lan ningali sapa wong nafsu ya wa dhewe wong ditingali kot halakat ingkang teman-teman rusak apa nafsu. Melihat orang lain itu selamat tapi melihat dirinya enggak selamat. Kamane itu untuk melawan egonya, untuk melawan takaburnya. Cara melawan takabur ya misalnya melihat orang lain itu selamat, melihat dirinya itu tidak selamat. Tapi itu tadi tentu ini dalam konteks melawan takabur. Bisa orang lagi ini hanya dalam konteks melawan apa? Takabur. Tapi kalau kamu punya perasaan itu kemudian malah suudzon mbek pangeran, kemudian hidup kamu tidak pernah syukur, maka tidak boleh. Sebab kita namo alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Perasaan kita dengan Allah adalah matur nuwun Gusti jenengan kok maringi hidayat kula. Umpama mboten jenengan paringi hidayat kula tidak mendapat hidayat. Sehingga kita juga tidak boleh berlebihan melihat orang lain benar, kita sendiri yang salah. Kalau berlebihan juga tidak boleh, nanti takutnya kita tidak pernah syukur. Tapi melihat orang lain salah, kita benar, ya nanti jadi takabur. Bolak-balik sebenarnya biasa, wes. Ya suka sampai nih biasa, tidak jelas. Merasa benar ya orang, merasa salah ya orang. Soalnya wae mangan-mangan, wae rokok-rokok, wae angop-angop, soalnya ngerti-ngerti mati, gitu ya. Karena apa ya? Uang rabakat wali kadang-kadang angel, nggak mau jadi ya, angel. Nak wong bakat wali kan sing biat ya gampang, baduke sono nure jadi ana alamat. Karena tadi kalau terlalu kula bolak-balik kancane wong khusyuk waroi. Angger ketemu kula astagfirullah Gus dunya wis rusak. Muni astagfirullah tapi ngukumi wong liya rusak. Bodho yo rusak dhewe bodho. Karena ya bakat wali. Ada orang yang selalu merasa syukur. Alhamdulillah udah bojo di duwe ngene keterusan melete. Syukur nek keterusan ya dadi melete. Sopan nak keterusan udah di frustasi. Jadi angel jam urip iku manjenan. Tapi nek biasa ngene iki ra ono hukume. Mergo hadayan itu apa wae ra ada kepangeran iku jenenge hadayan rontok. Hadayan iku sak ngisore majrun pas. Iku malah penak. Mergo apa ya? Ya mau urip mau ngenteni napa? Mati. Ini penting kalau terangno. Imam Ghazali sering mendakwakan misalnya Abu Dzar punya pendapat apa? Falam yakun ahadun nasohaba semuanya ndak kayak Abu Dzar. Kamu jangan kira yang dikatakan Abu Dzar semuanya harus kamu lakukan dari Imam Ghazali. Karena tidak semua sahabat cara berpikir kayak Abu Dzar. Begitu juga tentang Umar, tentang Utsman. Makanya Dawi Imam Syafi'i,
Qaulus sahabi laisa bihujjatin. Dawuhnya sahabat itu bukan berarti harus hujjah yang mengikat. Bukan karena tidak benar ndak, tapi karena piye-piye sahabat itu ya duwe kebaikan sing kebetulan menjadi jatah atau malakah atau wataknya masing-masing. Kayak ngaji saya tadi malam. Abu Bakar ditakdir kebenaran tertingginya dalam husnul adab dan layinul janib, orangnya sopan, rohiqul qalbi, hatinya halus. Tapi nyatanya ketika Rasulullah Abu Bakar sudah Islam, tidak ngalah cukup, tidak iktifak dengan Islamnya Abu Bakar, karena masih disiksa, diintimidasi oleh orang kafir. Tapi Rasulullah ketika melihat kegagahan Umar, petarungnya Umar, Nabi dengan Umar masuk Islam. Dan Nabi tentu tidak ingin Umar terus jadi lemah gemulai. Oh coba saiki preman pasar tobat terus nyapu masjid, wah ya repot. Sajane tetap neng pasar, sing saiki enggak jogo wong sing ganggu wong neng pasar. Ya, tapi problemnya misalnya ngono tenan kumat meneh. Dari sakit. Tapi sajane terus neng masjid ku ora pas. Wong selawase ganggu wong kok bareng tobat terus nyapu masjid tetep ora wong sopan. Bareng rosopan terus tingkat garangnya hilang, bareng ya repot. Dhisik orang ngono, tapi dhisik iku Umar bareng dekne masuk Islam tenan. Omahe Abu Jahal bulab didorong keganggu Rasulullah Muhammad tak bacok. Waduh diparani. Akhirnya sing dhisik ganggu Nabi terang-terangan, saiki sing ganggu delik. Bareng delik iku fasta bima tu'maru wa arid anil musyrikin. Terus Nabi wan. Umpama Umar Islam terus alis pisan kok Abu Bakar menurut batin Nabi lah tak gopo. Aku wis duwe Abu Bakar kira-kira pikirane Nabi ngono. Preman tobat biasa ganggu ning pasar bareng tobat ning masjid nyapu. Penggantine wis ning pasar meneh. Paham. Tapi nadine tem ning pasar tulisi soleh baru. Gawe jaket apa? Orang soleh baru siap mengamankan pasar. Jos kan? Ya tapi ya mau tobat lamat-lamat ngene iki ya potensi ku bareng dhewe tobat ra tau di dhuwit karo anak buah iku kok mel-melane kok di dhuwit balene dadi angel-angel penting tobat sebenarnya sing penting tobat cuma sakjane standar tobatnya ndak seperti itu tapi ya sing penting tobat lah masjid-masjid lah masjid-masjid kiai lah sementing tobat tapi sebetulnya ndak seperti itu dulu ketika siapa itu Wahsy tobat tuh gitu. Dia ditakdir orang yang membunuh Hamzah Habun Nasi ilah Rasulillah. Terus dia bersumpah saya akan membunuh orang paling dibenci Nabi dan yang paling merugikan Islam. Terus ini ditakdir mata ini Musailamah Al-Kadzdzab. Dulu ketika Khalid jadi panglima perang, dia juga yang menjadikan perang Uhud wong Islam kalah. Terus dia bersumpah ingin jadi panglima yang cakap untuk memenangkan pertarungan umat Islam. Jadi fair. Nah, lagi mau preman pasar bareng tobat nyapu masjid terus sopan garangnya hilang. Ya semoga ditompo pangeran ya apa itu kan. Tora aku kok jadi pemandu ini tak kon yang pasar. Tapi masalahnya mau potensi kumat ora. Tobat itu ya loro. Yes biasa wae sementing wis. Saya ulang lagi ya Dawi Imam Ghazali dalam Maqalatus Sahabah. Tidak semua sahabat kayak Abu Dzar, tidak semua sahabat kayak sebenarnya gini, kebaikan selalu kebaikan meskipun ada sahabat yang nggak seret dengan kebaikan itu. Misalnya Hakim bin Hizam itu pernah nyuwun sewu untuk murahan mental, pernah minta Nabi dikasih, minta kedua dikasih. Bareng minta ketiga Nabi agak duga, tapi ya duga didik tentu Nabi karena orang yang luar biasa duga didik, takdik, makanya bahasa Arabnya duga itu takdik. Sawangannya duga tapi niatnya marai toto kromo, makanya bahasa Arabnya duga itu apa? Takdibun marai toto kromo, jadi ada bayu adibu takdiba. Terus Nabi ngendikan ya Hakim dunia itu memang enak, jadi nak ono wong seneng dunia terus jaluk-jaluk ya wajan deh dunia enak, tapi nak gue jaluk terus sebenarnya akhirat kaza wa kaza mesti masyhur surat duit daging raine terus gini Nabi pokoknya sempat mengingatkan. Terus Hakim fawwah saya tidak akan minta selawas-selawas. Hakim bin Hizam ini bareng sepuh. Ini beberapa kali diparani Abu Bakar, ditawani duit gak bisa, di Umar gak gitu. Bahkan dia ketika sepuh kadung numpak onto, pecute ceblok. Iku pemuda-pemuda do melayu kepen jupukno ini orang gila. Mergo aku wis janji mbek Nabi ra bakal minta apapun. Masuk sekedar minta tolong pecute ceblok. Tapi tidak semua sahabat seperti itu karena tadi
Nak keterusan ra tau jaluk konco, jaluk wong, jaluk keluarga. Engkau nang jebule koyok wong liya. Nak koyok wong liya ora ono muanasah, ndak ada keasikan berteman. Akhirnya misalnya korek, kang jupono korek tak gelem jupuk dhewe. Apa ya? Misalnya mertamu gone wong berhubung ngongkon jupuk asbak sungkan guli asbak dhewe malah mlebu kamare wong. Wong perkara guli asbak. Pokoke apa-apa nak berlebihan iku elek wong ngandel kula. Mbak jagongan berlebihan elek akhire ngrasani wong. Ora gelem jagongan kok atine ujug. Wong kok jagongan ae kaspo hadayan. Wong nganggur kabeh bener ya aku tengok-tengok malah dosane ujug. Wis biasa wae lah biasa. Sampeyan wis bener. Wis sesuai kelasmu maksudnya soalnya. Koyo urip mun apa? Nah kok pangerane apa ning donya nggih urip wonten mon. Lah rencana niki, penting ada rencana kan alam rubiati ka urusan tentang jenengan. Insyaallah sedek tes pinter gitu ngono. Tapi ada kok ning donya apa? Mata Indonesia Gus ben piye sejahtera makmur. Malah digodhog. Memang kamu donya apa? Donya rencana aku tak rusak ada kok. Biasa wae apa? Kecuali ngene, kepengen sujud Gusti. Nah tapi ada kepengen makmur. Biasa Bani Adam, nak gak makmur malah ragilem sujud. Nah itu insyaallah mbak pangeran dimaklumi. Karena pangeran wis yakin, wis pirsa banget tak manusa iku butuh fasilitas. Mulane Nabi Ibrahim bakas dunya ku yo rawani. Ora bakas dunya kebutuhane manusa.